Ini adalah tes yang mengukur kemampuan ketahanan mobil dalam menikung untuk menghindari hewan liar yang masuk ke jalan. Di negara-negara Eropa dan Amerika, tes ini sangat wajib untuk dilakukan demi menghindari kecelakaan yang diakibatkan satwa liar tersebut. Risiko bertemu dengan hewan seperti rusa di jalan, itulah sebabnya mereka melakukan tes ini untuk mendorong produsen mobil agar meningkatkan kemampuan dan keamanan kendaraan agar mengurangi resiko kecelakaan. Mobil harus berhasil menavigasi serangkaian tikungan tajam pada kecepatan 43 mil per jam tanpa menabrak pembatas apapun.